dink noe dat 't muzikale woord is aan Irene Lardy, oftewel mevrouw Lardinois. Of zoe get. Zoe get, hè? Zoe get, jao. Good. 't Muzikale woord aan Irene. Jao, dankjewel. Jao, hallo allemaol. Ich höb 't vanmiddig al ein kier gezónge, 't leedje, ein ode aan Bertha Paulussen. En ich zou uch wille vraoge óm lekker 't refrein mit te zinge. 't Geit euver plat blieve kalle, mit z'n alle. En 't geit euver ouch door. Zie, Bertha zal 't zeker mitkriege daobove. En 't is ein ode natuurlik en 't hèt, zo haet 't Bertha bedoeld. Wie ós maak de leedjes, die zingt veur Edde. Van de grote stad tot in 't kleinste gebied. Die zingt veur gein Hollands, es die dat wel wèts. Die zinge d'r ouch mit ós Limburgse hits. Jao, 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 zo haet 't Bertha bedoeld. Dat veer mit z'n alle hie plat blieve kalle. Zo haet 't Bertha bedoeld. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoed. Noe 40 jaor later, dat zuus se toch neet. De reize en boge langs de Portugie. De aafstand bij 't zien gehuurt te klein. Jao, zo haet 't Bertha destieds ouch gemeend. Jao, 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 zo haet 't Bertha bedoeld. Dat veer mit z'n alle hie plat blieve kalle. Zo haet 't Bertha bedoeld. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoed. Mer soms, noe en dan, noe, dat zuus se toch neet. Wuuert hie en dao stiekem toch alles gedrejd. Es Bertha dat heurde, zoe'n Hollandse stum, dan dreide ze zich in 't graaf drie kier óm. Jao, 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 zo haet 't Bertha bedoeld. Dat veer mit z'n alle hie plat blieve kalle. Zo haet 't Bertha bedoeld. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoed. En straks in de wereld, gein d'r neet gek van. Kent ederein elk Limburgs leedje oet de kop. Wat zie haet dao bove gegarandeerd. Ederein vast ózze leedjes geleerd. Jao, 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 zo haet 't Bertha bedoeld. Dat veer mit z'n alle hie plat blieve kalle. Zo haet 't Bertha bedoeld. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoed. La, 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 la. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoed. Jao, zo en jao, 't is bedoeld. Dankjewel. Ich dink dat Bertha dat hiel zeker allemaol haet mitgekrege dao bove. Dat zie haet gehuurd wie good en wie heerlik geer allemaol plat höb gezónge vandaag. In Gelaen, natuurlik in Gelaen. Jao, dan gaon ich nog ein leedje veur uch zinge. Jao, natuurlik. Jao, zeet geer klaor? Mit vastelaovend bön ich gebaore. Mit vastelaovend bön ich gebaore. Mit vastelaovend in Limburgs land. En wat 't good is. Mer dat maak neet oet, want Duits kinne v'r allemaol versjtaon, hie in 't grensgebied natuurlik. Allein, 't is dan de vraog of geer allemaol de erm e bietje nao links en rechs wilt bewaege. Sierra Madre! Jao, dao gaon v'r. Es se dich gymnastiek mit deze daag. Ich höb gevraog aan Ben, maag ich dat asjeblief zinge? 't Is van ein zangeres die al hiel, hiel lang mien favoriet is. Häöre naam is Tina. Tina Turner, natuurlik. En ich vinj häör zo fantastisch. Ich haop dat geer 't ouch mit mich ins zeet. En ómdat 't hie in Gelaen is en ómdat 't vastelaovend is, kin ich allein mer zègke: You're simply the best! And my heart's on fire. You come to me, come to me, by and by. Oh, you got to be, give me everything I need. There's a lifetime of promises and a world of dreams. The language of love, and I know it means. Oké. Irene, dan geis se zeker ein nummer zinge, hè? Jao, wat höbs se nog opgesjreve? Jao, noe, wat höbs se breefke gezag? Mer geis se ein nummer zinge, neet make, ein nummer make mit Ruud, hè? Gewoon ein nummer zinge, hè? De Limburg, jao, de Limburg, oké. Veer zeen tenslotte in Limburg. En in Gelaen, Gelaen, jao, det is natuurlik neet niks. Gelaen is gewoon veur mich ouch eine band. Ein geweldige band. Ich bön d'r neet gebore, mer ich höb d'r al lang gewoond en höb d'r nog steeds, noe natuurlik ouch weer mede door Ruud, ein hiel sterke band mit. En daorum wil ich zègke, veer gaon effekes de Limburg en Wals medley van Limburg. Allemaol leedjes die geer kint en medley achter elkaar. Zeen geer allemaol nog mit? Oké. Es de sterre dao bove straole en es de maan dao bove hingere ging, dan örges in Zutphen de nachtegaal ein levensleedje zingt. Dan wilt hae wandele door Sjangelo mit zien peerdje. Zit 'r gesmoeke bie de koe neve 't veertje. Dat deit toen de veurjaor van mien geweer. Van al die jónges, ach, dat blief weer. Dat deit toen de veurjaor, jao, dat lik aan 't lenteweer. Van al die jónges, ach, dat blief weer. Die sjoonste is, begint ouch neet. Allein de zuverheid, de eeuwige is. Van door de jaore haer, blief 't ónbetwis. Dat sjötste Nederland 't sjoonste is. Van door de jaore haer, blief 't ónbetwis. Dat stökske Nederland, dat 't sjoonste is. Noe is 't Applausje, Irene Lardy. Toegave, toegave. Ich höb d'r neet ins gehuurd. Marmorstein oet. Oh, dan veur dich ouch nog? Jao, tuurlik. Oké, ich bön benieuwd. Oké, laot mer gaon. Zoelang doe zings, hoof ich neet te wirke. Jao, doe snel mit je doon. Weine nicht, wenn der Regen fällt. Dankjewel allemaol. Nog 'ne hele fijne aovend en natuurlik mörge nog 'ne hele mooie vastelaovesdaag. Blief gezónd, hou de pin d'rin en let's go! Dankjewel. Mer ich krieg nog 'n medaille. Irene, höbs se fantastisch gedaon. De hele zaal sting op de kop. En jao, d'r mós nog de Bertha Paulussen medaille kriege. Dus dit is 'm. Good, ich gaon 'm neet ómhange. Alsjeblieft, en dank u wel veur, en nog ein groot applaus veur Irene.